мехкахой, ассаламу Ӏалайкум. Кортай тайпан укхаза хьадена дукхагӀбараш хьатӀабаьхкаб. Батира воӀ лаьцав, митинге вахав аьнна. Цо даь хӀама противозаконно тхона ховш хӀама дац. Адам яхаш ва из, из Адам зӀамига волча хана денз укхаза тхона хьалхашка хьалкхийна ва из. Цу Адамо лета, теха, сага, дий хьона, во къамаьл дийца, эздел доацаш хӀама цунгара гучадаьнна, цхьаккха хӀама тхона гучадаьнна саг вац. Из сен духьа лаьцавий, из сен бехкавий, е тайпа ховш дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мехкахой, вежарий, йижарий. Тхо тахан вӀашагӀкхийттад, тхо тайпан кортой да. Тхо вӀашагӀкхетара бахьан малагӀа да? Вай дӀадийца, вай нах ба, кегий нах. Тха тайпан нах ба, кхыча тайпан нах ба. Бехк боацаш лийца ба. Бехк боацаш дӀа а лийца, дӀа а бига, кхыча дӀа а бига, фу де, мала де латта тхо кхеташ дац, фу доаладе, мала доаладе. Хана, сен тӀагӀолла хиннад хӀама хой вай? Деррига фу дар? Лаьттан тӀагӀолла дӀадоладенна, дӀахо дӀадоладенна да ер, цу тӀагӀолла митинг хиннай, митинге хьалбаьхкаб кегий нах. Митинге хьалбахкар противозаконно долаш хӀама дац. Разрешённый митинг долаш хьалбаьхкаб. Ший мохка харцо ма лелае яхар, ма лелае аьнна аьлча, из харцо яций? Са мохка харцо ма лелае, са наха харцо ма лелае яхар харц даций? Дац. Кегий нах дӀабугаш ба, фуд-малад ховш дац, дӀаяхар ладувгӀаш саг а вац, Ӏаьдал да аз дувцар хӀанз. Ӏа дӀа мел яхар царна дӀахазац. Шоашта безам барий, шоашта дезарий мара. Оаха яхар тахан фуд, бехк боацаш гӀалгӀай кегий нах дӀалийцабий, лийцаб. Бехк боацаш дӀа а лийца, царна хургдола хьанчул тӀехьа, царна зе хуле, царна зулам хуле, уж лозабаь хуле, царна доацаш дола, бехк боацаш дола хӀама хьадена хуле, оаха цӀа дахьаргда тхоай дар. ЦӀа дахьаргда. Из тха тайпан вале, из моллагӀа гӀалгӀай тайпан вале, хӀана аьлча уж а тха вежарий ба. Царна тхоай-шун санна тхо дӀатӀаоттаргда, царна новкъостал де гӀоргда. Хьалхадала деза, дӀахьалхадаргда, хьалхадала вале. Из ала. Бехк боацаш тха нах хьахеца, цул тӀехьагӀа къоастаргда вай. Ӏаьдалца дарий, кхы дарий, кхы дарий. Къаьстта тха тайпан саг дӀавига, зӀамсаг мала ва, Ажигов Адам Батырович ва. ДӀахаьттача, хьахаьттача, бехк малагӀа ба хьаала, тхона хьаховш хӀама дац. Е ер да аьнна, е вож да аьнна, е техай цо, е Ӏеттай цо, е бомба кхессай цо. Ха безам бар тха. Сен духьа вигав? Бехк боацаш вигав, ях оаха. Чувале дӀавахье бахьан дац цо. ХӀа. Хьавалаш пага хӀама дац. Но цхьа основани хила еза. Ший къаман духьа, ший мохк духьа саг араваьннав аьлча, из моастагӀа вале, тӀаккха вай деррига моастагӀий да. Укхаза мел вар ва моастагӀа, гӀалгӀай мохк мел вахар ва тӀаккха моастагӀа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ, мехкахой. Тхо укхаза тахан вӀашагӀкхийттар Кортой тайпа да. ГӀалгӀай мехка юрт мел йола юрташка даха тхо. Массанахьара вӀашагӀкхийтта, укх тхоай даь-веший воӀа, Ажигов Адама Батыра воӀа вӀашагӀкхийттад тхо. Укх мехка бахаш бола наха тӀаденар мо зулам да тхона тӀаденар. ХӀаман гунахь воацаш тха саг дӀавигав. Мичав ца ховш цхьа ха зама яьккхай. Цул тӀехьагӀа орц тӀа дехьа-сехьа хьажача, мичав кораваьв тхона. Тха саго сага дӀатеха хӀама яц, хьатеха хӀама яц. Тха сага тӀаенар гӀело я. Тхоайга гӀело лейтаргйолаш дац тхо. Тхоашта даь хӀама цӀа дахьаргдолаш да тхо, цӀа доалларгдолаш да тхо. ГӀалгӀай мехка тайпашта юкъе доккха долаш тайпа да тха тайпа. Иштта болх моттиг яр, мехкахой, шуга дӀакхайкаде аьнна. Дала барт цхьа болба вай, Дала дӀа ма лаьца саг могаш-маьрша цӀенах кхеталва. Дала вай мехка тӀехьа ша зулам, из диканца Дала дӀаайдолда. АллахӀ раьза хилва шоана.